Баратынская вӑл мӗнен пул ӗнтӗ мӑнукӗ пулнӑ Баратынский поэтӑн мӑнукӗ пулнӑ. Пушкин вӑхӑтӗнче поэтӑн мӑнукӗ кунта тӑрать вӑл Ксения Николаевна Баратынская хӑй шучӗпе Шушарта вӑл примерно мӗнрен Хусантан 20 километрта вырнаҫнӑ. Ҫав Шушарта шкул уҫнӑ, хӑех ертсе пынӑ, хӑех укҫа тӳленӗ, кунтах вӑл вӗрентнӗ. Ҫакӑнта, ҫак шкулта Спиридоновпа Сверчков пӗр ҫул вӗреннӗ. Вара ун хыҫҫӑн вӗсем мӗнли Хусанти художество шкулне вӗренме кӗнӗ. Кунта Баратынскийне кӑтартнӑ. Тӗрӗслер кӑшӑл? А ку Баратынская Ксения Николаевна ҫакӑ. Кӑшӑл. Ак ҫакӑ. А, ҫакӑ. Да. А ку тӑрать Олег Спиридонов кунта. Ун чухне 15 ҫулта вӑл пысӑк ҫын пулнӑ. Тепри Сверчков, унӑн мӗне двоюродной шӑллӗ. Вӑл Спиридоновран пӗр ҫул яхӑн кӗҫӗн пулнӑ. Тепӗр чӑваш ачи кунта Миша Андрианов ларать. Ҫак шкулта, ҫак шкул ӗнтӗ вӑл хатӗрленӗ ачасене средний специальный учебный ӗнтӗ заведенисене вӗренме кӗмешкӗн хатӗрленӗ. Чӑнах лайӑх ӗҫленӗ. Вот. Унта вӗреннӗ хыҫҫӑн вӗсем Хусанти художество шкулне вӗренме кӗнӗ. Унтан вара Питӗрти академине. Унтан пӗтернӗ, унтан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн 18-мӗш ҫултанпа ӗнтӗ Спиридонов тӑван ҫӗршывне таврӑнать. Ун и тӑватӑ ача пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче, икӗ хӗр, икӗ ывӑл ача. А вот аслӑ хӗрӗ те Татьяна Моисеевна скер. Вот как раз ашшӗн ҫак музейне пуҫарса яракансенчен пӗри шутланать. Тепӗр килӗн хӗрӗ Августа Моисеевна ашшӗ ҫулӗпе кайнӑ, вӑл художник пулса хӑй вӑхӑтӗнче. Вӑл мӗнле ГИКра вӗреннӗ художник кино пулса ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Свердловский киностудинче ӗҫленӗ. Кайран Шупашкара килсе юлашки ҫулсенче Шупашкарта художество училищинче ачасене вӗрентнӗ. Эпӗ как раз ҫав Август Моисеев патӗнче вӗреннӗ ҫын. Тата унӑн Спиридоновӑн мӗне Кирюша тес пулать ӗнтӗ Павел Григорьевич Григорьев Савушкин. Ун патӗнче вӗреннӗ художество училищинче. Как раз паян ҫав Григорий Савушкин ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл 16 ҫулта ҫуралнӑскер. Вот буклет. Ку кӗнекене Спиридонов ҫур ҫул тултан ҫӗре кӑларнӑ, хӑй уже курайман ҫак кӗнекене. А кунте ҫапах паян пулать презентаци Спиридоновӑн альбомне. Ку альбомпа вӑл питӗ 40 ҫул кӑсӑкланнӑ. А пӗлтӗр эпир ҫак мини альбома кӑларма май пулчӗ. Вот альбом хӑйне майлӑ. Здесь пулать хитре турӑмӑр, тӑрӑшрӑмӑр. Вот. Ҫавӑн пек вӑл курӑнать. Вот. Унӑн мӗнле ку альбома хатӗрлекен эп хам. Унта тӗрлӗ ӳкерчӗксем, сӑн ӳкерчӗксем, хӑй тунӑ ӗҫсем нумай. Эпир кунта тӑратпӑр. Гостиная ятлӑ япала. Ой, унча ку ҫиччӗм ҫулта Спиридон ларать. Пире кайран вӑл сухалне хырма тытман. Уссине те тытман тес пулать. Ну, тӗрлӗрен те. Фотоӳкерчӗксем, хӑй тунӑ ӗҫсем. Унта куҫса ҫӳрекен выставка Патӑрьелӗнче. Хусанкайӑн портречӗ, ӑна Спиридонов хӑй ӳкернӗ. Тӗрлӗрен. Ну, калам, этнографи залӗ тесе унта пур. Юлашки фотографисенчен пӗри 1908 ҫулта тунӑскер. Иллюстратор. Кунта ӗнтӗ кӗртнӗ ҫак музейре упранса тӑракан, ҫакӑнса тӑракан ӗҫсене кӗртнӗ кунта эпир. Ку кӗҫӗн ывӑлӗ Виктор. Вӑл хире ҫулта вӑрҫа илсе каяҫ те июльте на мобилизовать тунӑ, вара декабрьте, унтан декабрьте вӑл вилет. Питӗ пӑшӑрханни пирки. Да, вӑл вӑрҫӑ пуҫланас умӗн Ленинградри питӗ лайӑх шкулта вӗреннӗ. Вырӑсла унӑн школе одаренных детей ятлӑ пулнӑ. Унта вӗреннӗ, пулас художник пулас. Ӑна ӗнтӗ ашшӗ унтан чаплӑ художник пулать тесе ӗненнӗ, а вӑрҫӑ йӑлтах ҫамрӑкӑн ӗмӗтне татнӑ тес пулать. А ку долина реки Мзымда япала, значит, Кавказра. Ку ҫав Красная Поляна Сочирен аякра мар, ҫакӑнтан те Олимп вӑййисем. Ана пӗтӗр хучӗсене упаланӑ. Да, хӑй пӗтрӗ пулин те. Ку ҫураҫнӑ хирӗн пӗрремӗш варианчӗ тепӗр залра ҫакӑнса тӑрать. А ку промежуточный вариант, алтӑх ҫулта ӳкернӗскер, кунта ҫакӑнса тӑрать. Кунӑн мӑнукӗ Элла ятлӑ хӗр. Ну, тӗрлӗрен кунта вон хӑй ӳкернӗ эрешсем, хӑй пухнӑ япаласене те пӗр кунта кӑтартнӑ. Ку асламӑшӗн тӗпи, асламӑшӗ ун питӗ маттур пулнӑ, ӑста пулнӑ. Хӑех тӗртнӗ, хӑех тӗрленӗ. Ун ҫинчен лайӑх каласа хӑварнисем кунта пур. Ун палӑкӗ Богдан Хмельницкинче ҫав мемориальная зонӑра. Тунӑ палӑк авторӗ Брындин Анатолий Константинович. Вот вӑл малтан тунӑ гипсовый слепок тунӑ. Вара унта унпа усӑ курса мраморта касса кӑларнӑ палӑка Кузьмин Василий Ананьевич Спиридоновӑн тӑванӗ. Вӑл Сверчков енӗпе тӑван тӗлет. Сверчков Спиридон вӗсем двоюродные пулса. Ҫавӑн пек. Лартӑмӑр тес пулать ӗнтӗ. Спиридон кӑҫал ҫуралнӑранпа ҫур ҫул ҫитнӗ май. Ну, ҫавсем ҫинчен те кунта экскурсниксем ман каласа памасӑр кунта сама пулаҫҫӗ. Ҫак килмеҫҫӗ, уже вон ҫитет. Пурте пулать. Хамрик. Хир ачасене. Паян ҫулта сахалтарах. Тӳксен ҫанталӑк мастер Минскр ятлӑ фотохудожник. Куна эпир снимать тӑватпӑр, мӗншӗн тесессӗн выгорать тӑвать. Ҫаксем. Ну да. Ачасем пек скучно килсессӗн вӗсене илетпӗр те вара кайран ҫав хупласа хурас пулать. Августа Моисеевнан хӗрӗн, иккӗмӗш хӗрӗн сӑнӗ кӑмрӑкпа ӳкернӗ факсимиле кӑна кӑтартатпӑр. Ку ывӑлӗ, аслӑ ывӑлӗ Геннадий вӑрҫӑра тӑрӑ ҫапӑҫнӑ. 43 ҫулта ӑна фронтран мӗне Ульяновск танкӑн училищине вӗренме яраҫҫӗ. Вара 43 44 ҫулта вӑл вӗреннӗ. Ҫав, наверное, вӑл Вӑрҫан вӑрӑвӑла сывах та Хӑтӑлса юлнӑ. Хӑтӑлса юлнӑ. Ҫавӑн пек. А ку 62 ҫулта тунӑ Татьяна Моисеевнан сӑнӗ тоже. Кӑмрӑкпа хут ҫине ӳкернӗ факсимиле. Чи чаплӑ экспонатсенчен пӗри кунта ҫак пӗркенчӗк. Хӗр пӗркенчӗкӗ. Да, хӗр пӗркенчӗкӗ, значит, 18-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче тунӑ япала, хитре япала. Вот, Володя 40 ҫул ӗҫленӗ ҫав ӗнтӗ чӑваш эрешӗ, эрешне тӗпченӗ, ӳкернӗ. Паян ӗнтӗ презентаци альбом пулать ку. Ҫӗнӗ фотографисем, ҫав альбомран тунӑ фотографисем. Ҫаксене художник хӑй ӳкерсе хӑварнӑ хӑй ывӑнчӗ. Вӑл ҫав хулӑн. Вот. Хӑех вӑл куна тунӑ. Хӑш-пӗр фрагментсене пӗр кунта кӑтартап ҫав альбомри фрагментсене кӑтартатпӑр. Да, ку, ку ҫав тӳпене тӗрленӗ пулнӑ Спиридонов мӗне пӗлен эскизпе усӑ курнӑ. Ку ӗҫсене вӑл тоже хӑй кунта вӑл акварельпе, гуашьпа тата тӳрлӗ тӗслӗ карташпа усӑ курнӑ. Ҫав виҫе ытти художниксене тоже хутшӑнтарнӑ. Тӗрлӗ сӑлтавпа вӗсем ҫак пурте вӗсем кусем кӗмен, альбома кӗмен. Халӗ вӗсене пӗр уйрӑм кӑтартатпӑр. Ку арча? Ку арча та ӗнтӗ унӑн, Спиридонов. Хӑйӗн, да? Хӑйӗн, да. Ку таҫтан аслашшӗсен Аслашшӗ-амӑшӗнчен те юлнӑ япалах ӗнтӗ, да. Туса пӗтермен ӗҫ те. Ҫӳлте ҫакӑнса тӑрать продукци, унӑн авторӗ, картина авторӗ Осипов. Унӑн парне панӑ. Ҫак музей парне килсе панӑ. Мӗне оригинале мӗнле художество музейӗнче упранать, кунта вӑл пире килсе панӑ репродукци. Варринче Спиридонов, сылтӑмра Свечков, а сулахайра вара Зайцев. Чӑвашсен чи паллӑ художникӗсем тес пулать.